Andy, loke bo ta buska, loke bo ta buska. Un saludo, televidente. Nos ta direktamente for di studio di Andy Productions and Promotions aki na Kòrsou. I nos ta pasa inmediatamente pa nos promé informashon. Nos a kombersá ku señor Oscar Bolívar, e vosero di Sedreko. I nos a puntr'é tokante e situashon ku Sedreko a laga e landhuis aden. Señor Bolívar a desmentí esaki totalmente. I el a bisa ku Sedreko a laga e landhuis na òrdu, nèchi i tur kos manera ku nan a hañ'é. I na momento ku nan a entregá e yabi bèk, tur kos tabata na òrdu. Ta ken a bisa asina, pero mi ke informá, ta ken a bisa asina? Sierto komentarionan ku ta wòrdu tresé, espesialmente di lokual ta gobièrnu ku diferente kosnan pa motibu ku nan ke bai bèk den lugá, pero ku supuestamente no ta den estado ku nan a spera ku boso lo laga. Osea, ta un falta di rèspèt, no? Bo yama promé minister un payaso. Mi ke wak den kaso ku boso por un palabra un mas adekuá ku mi por usa. Mi ta kere ku nos di Sedreko a bai laga Sedreko den un forma trankil, kaminda ku kos ku tabata pertensé na nos. Nos a kita nan bai kuné i nos a entregá esei tambe den bon estado i gobièrnu a risibí esei i despues di esei nos no ta responsabel mas. Mi ta kere ku bo bai huur un outo, anto despues un siman ku bo kore ku bo entreg'é, anto ku e doño di e kompania di huur outo wak e outo, e wak rònt, e nou bo bòrg, bo sèn bèk, bo bai. Despues 2 dia bai yama bo bisa ku falta un radio, falta stuurwiel, falta un tire reserva. Mi ta kere ta kos di hende loko, kos di hari. I mi ta kere nos di Sedreko ta hende serio, hopi aña largu Sedreko sirbi Kòrsou seriamente i ta mesun kos ta kasa ora ku ta. Hopi hende na Kòrsou ta preokupá, pasobra nan ta bisa Sedreko a hasi un tremendo trabou. Awor nan tin e temor ku Sedreko no lo bin bèk. Kiko nos por tende awor kiko lo pasa ku Sedreko? Sedreko no bai nunka. Loke pasa awor ku nan a saka nos for di edifisio i ku nos tin problema grandi pasobra e edifisio ei tin hopi historia wardá di nos deporte, hopi archivo, kosnan ku tin hopi balor i a tuma nos hopi trabou i hopi tempu pa nos a kue nan, muda nan tiki tiki, bai ku nan, pone nan den un lugá safe pa despues nos por bai usa nan bèk. I Sedreko ta bai buska un otro edifisio awor aki, nos ta bai den trankil i nos ta ei pa sirbi komunidat, Servisio di Deporte i Rekreo Kòrsou, i nos no tin nada di ber ku FDDK i nos no tin niun enemistat ku FDDK, nan ta hasi nan trabou, nos sòru pa hasi nos trabou den benefisio di deporte di Kòrsou. Si algun persona ainda tin deseo di yuda boso pa un edifisio òf algu asina, kon nan ta hasi kontakt boso? Nan por yama mi semper na 522 7029. Nos tin un par di edifisio ku nos ta bezig kuné, pero naturalmente no ta presis loke nos mester. Nos mester un edifisio un tiki grandi, vooral ku un tereno basta grandi rònt di dje, pasobra nos tin hopi propiedat i esei hinka nos tambe den hopi problema pa nos por haña un lugá adekuá pa pone nan. Si un hende ke yuda òf duna un edifisio ku un tereno riba dje na un bon preis rasonabel, 522 7029 i nos lo ta agradesido.